Chumo ligerelie gati yaba kichikura korwa ase body nyansiongo niko beso kirena kwa guse na korwa engwa na gusira engwana yoyo kabero mwasiri omusike Dr. Fred Matiang'i yoko mwa koboko omurwanire w'ekiama gia PDP omutike Jackson Mugusu asaba chale boke obura chikwaregane gwa chitariki 25 chiomo tienyoiga ase eward yo yenyansiongo mna gutumuriketo Paul Cup Okara matuka makemaga y'umurwaniriri w'ekiruhuko Burayi bunene bwense kurwasoro rwa gusimusike Fred Matiang'i kumwa beno koboko umurwaniriri w'ekiruhuko bwemse asobocero boke imeye wadi ya Nyansiongo aserieta Jackson Mugusu nigo egateba menye kuratsinse chiga besokire na kugendera gotogiye getambukerekyo usaba abantu baitasi bonse bibabita banje tutugekero umugambi oito aso gwakera candidate yae ato ragera chikura erinde tumusire ntore tubusuku nyumba orengana muna bamenya abegani ngo batebire na ekerengerere iki kya Fred Matiang'i nakibara kunyaraka bakubwatya unenchira yemo yogo choro murayo yura konye ewadi ya Nyansiongo kwegendereria samagenderero mugaga Matiang'i na to direction because ndota editoba kane chikura totige mondo koroko kiama ekoro kya UDA kere chikura ase Nyansiongo ase ngenje tokobaganansa tiga toigwana buna abana abamo no moraya tatai because impass nyuko igwana moraya akaba selected monto agachiwa kera chikura tiga topuga ati buna atebira igo ntoba kana chikura icho wa MCA wa Nyansiongo to afford koluzie keroge kibo MCA ase ngenje okobagana chikura tari ko igwana tonse na abana abamo tole abaiga bakoboli chikura bonse na abana abamo bale tiga baigwana so that to Matiang'i amasikani ali abwanate asengenje no omwana itogago ukwana bwego nigo batebire na account Nyamira nigo yagendere ko bagekwira na mega kemagenderero nani nasobokoreri we serikali account yiga ochasorwa ngoriga ewenyorekane buna nigo iwadi yiga yagendere ko bagegotwara isikano nani ne yobura yoboiga I think yamagendera ara kato koligere buna bono na atene na se county ya baliyo gotanya kitali okandoro kwalikerwa gento iga wapimu liyo gotayunga gachio chikugora maliogo nenya gitali yaito ya kijauri kwanyara maliogo tayo wataigwa nda chemist yogol abu kwana chigusha wakanire ayo sei wakanire sha agatai na chanyo tora na chaba agatai na cha kara kwana chire watai wakana after wakanire watai wana wapimu kwalikero watai chigora maliogo so maliogo tayo county etero ne bwate challenges chinyinga sa igo bagendere ko bakomoche serikali nene asikiri batebirenga bagotwara bote bonde bwensi gochora omurai oyo oranyara ko bagakweberekera ase serikali asikiringa yentonge ye serikali yabakonyire enyorekane munani go bagendere ko bakolera uchumi egati amaganyande tuchakire economy unabone chaetu akano mawo bonus rigo rire insepi ntundu bwaje no mugusisto gotamera akamerike gechae na kitobwate buna bono burabuga na kitwe tokereti twamenya wako ne bonus pesa chitayo tokogenda mabere ngiro etumiete kogo jense ya masomo etobwata abana chi university eba strike matuko 49 abana bane bamenya Nairobi 49 days ngwaka ne rent bara hydro rent yetini ko chiko bari funded ko singira ni ko na umire rent kogo chama tuko health sector is dead especially burabuga na Nyansiongo ward specifically nina boni go bagende ko bakubaganya abarwanirira abaiga bakurwanira ibirugo nawe nabamenye kurase wadi ya Nyansiongo kwenekyo mulembe chinga kichiga chitikarete usio bobochori uboratwe kunyaraka bagokorekana omwelio wo mutinyu yiga ngo basaba abantu bonse ba Nyansiongo ward ngeto kuchikokora chikureti you keep peace ansana chikurango yaratire igaba minto ba Nyansiongo tigatokore chikura chyo mulembe amwa inko ripoti getase ni kyo wanjide kya gatembe kurugaiga asetinse chiga chi ewadi ya Nyansiongo imeye county ya Nyamira inche konkoro ko Polycarp Okara